Guys, kalau Jalan-jalan dengan sepatu rodaku, sepatu roda aku banyak semua mata hanya tertuju padaku. Terbiasa dari dulu. What's that? Hit 'em with the red light. Hot ones, rolling on my jet ski, ride on my dump truck like a bucket. Pass on it by the light, gerak, gerak, gerak. On my road, macet nih. Kalau dia berhenti aku macet. Jangan ragu-ragu, kami yang the sunset, sedang seduh 3, 2, 1, I set the mood like who the fuck are you? Sama shoes, sama fresh, terbaru. Yang ini rada macet gitu jadi kayak ini nggak ada nih sebenarnya. Gimana guys, bantuin.